Ɣän gatdun ni Buɔy, tekɛ message mi bumbum mi lɔr ni jɛ yɛ, message rikä kɛ message mal bä thilɛ mɛckɛlɛ. Message nan in bekɛ ŋa̱raar go̱o̱r bia share ɛ jɛ liɛŋ kɛ nɛy diaal, kɛ ja̱a̱yɛ kɛ nɛy kɔn diaal tin buɔ̱m buɔ̱m kɛ group ni kɔn tin te kɔn thi̱n kɔn gat nɛy ni ti naath. Diktor Riek Machar ɛnɔ, ca warɛga ɛ ca gɔ̱r Salva Kiir Mayardit ni kɛ kɔr ni̱ni tëë ci wä. Ca naŋ a wun walɛ ci warɛga cɛ cop, cɛ cop cäŋ, cɛ cop nhiamdɛ ɛn tämɛ. Warɛga ca naŋ a kua̱r da̱ŋ ŋuan. Ci Tiger kɛɛliw cɛ wä rɛy kal. Kɛɛl kɛ ji̱ National Security. Cikɛ wä rɛy kal cɛn kɛ ta̱a̱ nan in ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ dhɔr Gua̱ndit ca yɛ go̱l lä wän. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ci kuäär National Security mi di̱i̱t cɛ wä. Ci kuäär Tiger mi di̱i̱t cɛ wä. Ci kuäär dec in car min di̱i̱t ni jɛn bä cɛ lɛn wä kɛ kuäär mɔ dɔ̱diɛn. Mɛ ka̱n ŋa̱c. Kua̱r da̱ŋ ŋuan cikɛ wä jäl kɛ kɛ dec mi di̱i̱t. Cikɛ dec ni gat Machar tin nyin ŋuan ci kɛn kɛ käp kɛn diaal. Kä gat jalabni ci kɛn kɛ naŋ raar. Ɛn tämɛ ca duɔth kɛ ram kɛl. Ɛ jɛn te kɛɛl kɛ jɛ ɛn gat Machar. Kɛɛl kɛ kɛn kua̱r atɔ. Ram in ca ba̱ny piny ɛ Mak Diw kä ruadɛ ɛ jɛn te jɔw gat Machar. Ɛnɔ. Lär mɛ lar jɛ yɛ. Jathin kanɛ naŋ ŋot kɛ kɛn kä sitting room tekɛ dula. Ɛnɔ. Kä warɛga lat kä jɛ ɣöö nɛnɛ ba yɛ naŋ kä Blue House. Kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn te kal ŋa̱c tɔ. Ɛn banɛ ku liŋ nɔmɔ payɛ tuɔɔk ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th cɛ thaap bä ŋuan. Min pay pen thi̱n ɛn ci lɔcdɛ tɛth kuɛ ruac mɛ kuɛ share gatdɛ.